Club Junta, building better Africa. Tiyambe John Banji programu ya tiyamwa suka banji muri bati mukwendera bati muri ndine one road ne munyanane pompano pa radio Loma monsatalikire tiendeli mosi mwaweruka banji kunchito ya anzatu amene mwagwira nchito usiku ndatiyende upaseni moni kuti mwasuka banji muri bati mukwendera bati Akumatumiza zotumiza yolingana ine Aleronso pa 5 July kutekera ninako 2025 atakusowa pamene tikupita bechi ulendo chicha chapa 16 September asa ndione kupasaku aya malawa ambiri atavutika kwambiri atitadye chiteze atitagona mafilling station atitapita kuchipatala osakapeza mankhwala atitavutika kwambiri ndi msewu umene wamakanjira ndatiye ndikupaseninso moni kuti mwasuka banji muli pati mukwendera pati lero mama uno ndikhalanso ndikuziwisa nzanyamata uja Idrisa Pongolani Kazembe kuchokeranso konkuja ku Lutende constituency mboma lija la Mangochi nje musatalikire mukhali pamene pamumve kuti munyanane ala katula motani muli pati ndipaseni moni ahane pangwe bwana muli bwanji ndipaseni moni mwasuka banji onse walanso Mr. Flama mwasuka banji muli pati nanga James Machika brother wa ine onse walanso Chikonti Machika au yunso ndi brother wanga ndatiye ndipereke moni kuti mwasuka banji napangapo zochuluka ine pamoyo wanga kukhala osauka ndikuti yanditole ati nene chilonga mwiya ya Malawi tavutika Amalawi taja chiteze Amalawi tagona mafilling station Amalawi ya izinthu sizinaende nje ndatiye kumabe ndizikupasani moyo wa chilimbikiso kuti mwatsuka banji nanga muli pati nanga mukwendera pati mkatikati muti ukambira namo za nyamata uja Idrisa Pongolani Kazembe MP amene ochokeranso konkuja ku Lutende Rombo ili ndijenjezo ili wanimita sowesa nasowe unakarisa sita nasowe Nachiyamba ndipereke moni kwa TA na Mavi ndikuwaziwisa amfumu a TA na Mavi mfumu yanga ya ndodo adatirera mwana amene Idrisa Pongolani Kazembe mwana ochokera ndithu mudzi mwawo jeti mafuna ndiakumbuse kunena kuti mwazizi wakale ntchito zake za Idrisa Pongolani Kazembe MP amenenso walamulira kwa zaka 5 makamaka kwa zaka 6 koma kanthawi kochepa sanaonese kutopa yaye ndipo yena amanama kumanena kuti aine ndalephera kugwira ntchitoyi chifukwa choti ndinali kotsutsa boma koma Idrisa Pongolani Kazembe waigwira ntchitoyi mwa profession ndikayang'ana chakummawa uku ndikayang'ana chakumadzulo uku komanso ndikayang'ana chakummwera uko ndikayang'ananso chakumvuma uko monsemu ndikungomva za Idrisa Pongolani Kazembe ndi zitukuko zimene wapanga makamakanso ndikayang'ana za Lungwena Secondary School ndikuziwa kunena kuti ndi manja a Idrisa Pongolani Kazembe ndiye mafuna ndikuuze nonse anthu akuno kwati ena mavi
kuti osakafotera anthu amene akungobwera kumene. Ena mwa iwowa akungofuna kuti atisokoneze komanso asokoneze zitukuko zimene mnyamata amene wakhala akugwira. Muli bwanji Sister Chimwemwe ndikupaseni moni. Komanso osayiwala Sister Stella muli bwanji. Mwadzuka bwanji muli pati. Sister Shakira mwadzuka bwanji ndikupaseni nsomoni. Nanga Sister Morini. Osayiwala so Sister Jenny. Ndatiye ndikupaseni moni pompa pa radio lomwe. Anditapanganika gwaladi ko kama ndiwaza kwambiri. Mwadzuka bwanji. Usalipale nditumbo sidi mungo pita mukaezese. Usalipale nditumbo sidi mungo pita mukaezese. Programu yake ntimene ya mwadzuka bwanji muli pati tukambira nanso nkhani yenyamata amene Idrisa Pongolani Kazembe. Anti memole mwadzuka bwanji. Mlipa mupwetekamo mungopita mukaezese. Mlipa mupwetekamo mungopita mukaezese bakazi. Mungopita mukaezese basi. Nanga Sister Martha mwadzuka bwanji. Nanga Sister Irene mwadzuka bwanji tupaseni moni. Ngatizonama tupiranu kuyoyoka. Ife tutalowa mmene mulutende constituency kwa nyamata oja Idrisa Pongolani Kazembe. Nyamata amene wachita zitukuko kwa nthawi yochepa. Mungopita mukaezese. Ayohane mwadzuka bwanji. Zovala zachita kukutawani. Zovala zachita kukutawani. Matirausa onse akutawani. Akula ndiwo. Lamba munabora maholo wena. Ndikuti kuno kwathu kulutende ngati tinamba kuiona polisi tinayiona nkhani ya nyamata amene Idrisa. Maholo wena. Mungopita mukaezese. Mungopita mukaezese. Achifi ang'ombe akuziwa zimenezi. Anzanu wanaezesa pano pa kunenepa. Anzanu wanaezesa pano pa kunenepa. Akuchedwa na mali ya bwino. Akuchedwa na mali ya bwino. Sogolora Ngakhale so asenior chief ng'ombe akuziwa zimenezi. iona. Sogolora o Achifi achapola akuziwa zimenezi. mungopita mukaezese. Ngakhale so a group of 4. Usalipale nditumbo sidi mungopita mukaezese. Ndikuti tu nyamata ake ndi amene Idrisa Pongolani Kazembe. Ayi no wachita chitukuko tisanyengeke ndi enawa. Usalipale nditumbo sidi Awa sangatithandize ndipo sangakwanise zimene wachita Idrisa Pongolani. mukaezese. Atinene chilungamo tibwerepo era pano. Sangazikwanise zimene wachita Idrisa Pongolani. Akungofuna atisokoneze. Mungopita mukaezese. Mlipa mupwetekamo mungopita mukaezese bakazi. Lugola Saiti muliko bwanji kumene ndipetseni moni. Anthu osungulira ku muzi umene. Nanga kuwa muzi ukokonso kumachedwa kwa Nyangu mwadzuka bwanji. Taona ni ngatapo mangosara wanipa. Taona ni ngatapo mangosara wanipa. Nanga kwa Akawanga mwadzuka bwanji ndipetseni nsomoni. Mundipasire moni amfumu Akawanga. Tadauka Amfumu Abinali mwadzuka bwanji mundipasire moni anthu onse amuzi. wasinyanga. Ntiyenti ikambirane za nyamata amene Idrisa Pongolani Kazembe. Mukaezese musachedo ndikwasinganga. Supa zisimuchira. Inu supa zisimuchira. Nanga kwa Namalaka mwadzuka bwanji. Kwathu kweni kumene. Kosi zithandiza. Kuombeza kosi zithandiza. Muzangodana ndachibale. Madeti ya kucherani. Madeti ya kucherani. Nthawi imene timasewera FM mpira nthawi imene. Tatadwin.
mpira omanga ndi zingwa mwagulisa twilwanti tinkasewera mmuzi mwa Chikulo. Muli bwanja mfumu anga Chikulo ndikupaseni moni. Ndasewera mpira mmene momanga unzuzu ukali kupunthwa bambo kupunthwa chala kuthyoka koma osasiya kusewera mpira ya kumangoji kulongiwe koma nkhani ndi Idrisa Pongolani Kazembe. kusomba ukachulu mwafikako mwatamanga nawo ulikonyowa mwagulisako kwakatere kupulanda ya mwatakatako uruzu kunyuza one mwafikako Mr. Kalulu mwasuka bwanji ndipaseni moni. Ose walanso achina Patrick mwasuka bwanji inuyo. Nanga Christopher mwasuka bwanji. ingotamangani Mr. Makuru mwasuka bwanji. semagazi Nanga Dr. Sawa. wakuterani Nkhani ndi Idrisa Pongolani Kazembe. musali Tiye ndikapereke vote. sidi mungopita mukaya mbepo musalipane nditumbo sidi mungopita mukayezese Ati koma ineyo nimakonda bwanji nyimbo ya Nkasa. Nkasa akandipasa ine nimamva kukoma kwambiri. Tindi limodzi musansinde kapompatu pa radio lomwe. Ndikuti tukuimba kwa Pongo Joseph Nkatha. Sikwani watu jamani mabala msiwe Kobanga watu kulibe mafumu msiwe Ndifeosau katapota nanu msiwe Tikulakalaka chisamaliro chanu msiwe Konga kumalawi Bwana Maloweso mwazuka bwanji tupaseniso moni kubedeko. mafumu watendereso Mundi pasira moni amfumu. msiwe Tichepese umuli Mbawini matanda Osalandira zipupu Chimenecho usiwe Sekula makampani Kuti ulomba ute Usachepa uhuleu Chimenecho usiwe Arinanga ife kuno banji mati wala. Akwa chilawe. Nanga kwa moto. Monga watu wazauka Koma wakonda tendere Tisale Mwazuka banji mulipati mukwendera pa. mweli Mafumu otira muli Program wake ndiye mmene ya mwazuka banji. Wainula tulipepo Makamaka eni ya juma Satiwone ngati nisema koswe Bewazo kuja zinyalala Tini simuki moyo Tupila kumbato wawa Chimanga chakwela mtengo sisani Ndikuti tikafuna kuvotera pa 16 September pa ntiye ndikamvotere Nyamata amene Idrisa Pongolani Kazembe. Unikila ni mafu Ntiye ndikampase ntchito za manjache kuti apitirize. Ngati yawe wapansi Wagwira ntchito yayikulu kwambiri tisamusokoneze ya. Apunzira kuja saulela zita Ena wandati nkenawo ena wandati nkenawo awa. Mapakitole makampani Apolisi ndi apunzisi Chito wakugwira kalavula kaka Salale yawo ndipanja Nanga kwa Ibrahim mwazuka banji. Munipasireko moni. Ati nanga kuno kwana malanga nkutidusa basi. Sikwani watu Asi ningakuiwaleni. ala Musiwe Nkhani ndi Idrisa Pongolani Kazembe. Kobanga watu kulibe mafumu Musiwe Ndifeosau katapota Ndi Nyamata ofikirika tamuyesani muone. Musiwe Tamuyankhulani muone. Kalaka chisamaliro chanu Musiwe Monga kumalawi Sikolokongola Mafumu watendereso Chimenecho Musiwe Bali ndisiyani pamene pamunali ndine wanu DJ Rodine. Umuli Munyanane. Imatenda Mangofuna kuti ndikupaseni moni. Salandira Kuti nanga mwasuka bwanji programu yake inali imene. Chimenecho Ya mwasuka bwanji nkati imo tikukuziwisani za Nyamata ameneyi. Sekule Idrisa Pongolani Kazembe kuchokeranso boma lomwe lija la Mangochi. Kuti ulova Makamaka ku Lutende Usachepa constituency. Chimenecho Musanyengeke ndi ena ake amene akungobwera kumenewa. Awo abwera ndi bozawo. Boza la mkunkhuniza.
je tikavotera Idrisa Pongolani Kazembe pa 16 September. Bwanji mundole kuti tishane pamene pa chigawo chino cha kumama. Tieni tipite kumusi ukaone abale anga ukawiti kuna manao kuno umisi ndiza nyanya makania za umoyo zipatala za madibadi amenesa ya mikira ni mfiti odana ni chipukuko omanga kare sili chocho kawayanga yako na poti mapala ambangu mulibe zipatala ezeka ku private anga kwa kisendi yangati pesa mbili na pauti osauka ngopera kwebete tsatsani malonda anu pa channel awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.